bendingekho ke ngobe kuthethwa kodwa ke tata uNyawuza tata uChezi nami mandithi egameni lecawa egameni lesekethe phantsi komongameli wesekethe le utata uSikhuphele lesifundisi sonke nesekethe yonke yaseMzantsi sithi kuni akuhlanganisile uxolweni ngokuhamba kukatata omkhulu noba utata omkhulu ebengakanani noba lingathi cule xa lithetha bengekho nto esinoyenza ngayo kodwa amavana am athi njengoba ndikhula thina abantu basakhulayo oAyanda ngoba umuntu ubethwe lilizwe ndiqinisekile uba ebethawungena nobuthe nje utata ke hayi mntanam kuzawulunga ubomi bunjalo umuntu omelele mandla into yomeleleyo into enamandla uye ku-age kuyo into ba nobuthetha ilizwi lalinye nantoni nibe kukhubile lapha endleleni uphinda uye kuyo ngokhalipho olukhulu le vesi yandixaka ngale ndlela esiyiqala ngayo indifaka ekoneni mna ndiva kamnandi xa esithi lo mbhali ngubani lo wa uvela ngaseBotswana uvela kwaEduru iingubo zakhe zingqo ubuza lo mbuzo lo mbhalo uba ngubani lo wa ovela eBotswana ovela kwaEduru iingubo zakhe zingqo ithi impendulo ndim namkhulu umsindisi bendindedwa esixovuleni ndasixovula lishushu ndasinyhasha linomsindo ndaba ngabheka ewe ba ndamangala so amandla ale nto esiyithetha akule nto ithi ngubani lo uvele eBotswana iingubo zakhe zingqo Mare bezinethoba siyabulela ngobomi bukatata omkhulu siyabulela ngobomi bukatata omkhulu umxesile nangendima endiyivayo ayidlalileyo ngokubanzi kwisekethe yaseFree. Amen. Lokuthi njengoba utata uVayisi utata uChezi bebalisa nabantu bonke abancokoleyo ube ngumzekelo omhle utata omkhulu wethu mama Mqwathi ecaweni endiqinisekileyo nalapha ekhaya uyibona loo nto ngento okokuba athi xa ephuma sibe sihlele emzini ndidla ukuthi xa ndithetha kuba lusizi oba athi umntu xa ehamba kanti abantu bakhalela into yoba
ixesha lakhe lonke ulichithele esithubeni ubashiya abantwana nomama bengenandawo yakuhlala kodwa isenza into yoba loo nto sithi xa simi phambi kwalo mnyango sithi utatomkhulu sami usebenzile because sikubona ukusebenza kwakhe nobuKristu bakhe ngokwazi ulidisha ikhaya athi awugqiba ulidisha ikhaya alishiye lineshelter yokuhlala andiyazi ke le nto inento kwenza nama-Edomu kuba ama-Edomu yayisisizwana esingacacanga bazali bam abathandwa nguThixo ama-Edomu yayisisizwana esingacacanga bantu abahle abathandwa nguThixo yayisisizwana nje nesathi xa kusikelelwa ezinye izizwe asasikelelelwa ukuba ibe sisizwe siphumelelayo uyise waso kuba isizwe sakwa-Edomu sisingcwayi siphuma ngokomnombo wabantwana bakwaSirayeli phantsi kwendlu kaEsawu umntakubo Yakobi babizwa ngokuba bangama kuba banikwa umhlaba wakwa-Edomu umhlaba oyinkangala umhlaba ongumqwebeti umhlaba ongalalelwa nangumbethe umhlaba oneqabaka ongenaqabaka umhlaba obharhileyo ngokwe-context yeBhayibhile umhlaba ojongelwe into yoba akunaphuma nto entle kuwo uyiva into yoba wawujongelwe ecaleni umhlaba wakwa-Edomu kule nto yoba kuthiwe naxa kuadreswa uThixo tatusali kuthiwe yayinguThixo ka-Abraham uThixo kaIsake ashiywe uEsawu kuthiwe unguThixo kaYakobi because kwi-blessing wayengabalelwa into yoba isizwe sakwa-Edomu that is uEsawu kukho into entle enophuma kuyo makabongwe kuThixo bazali bam abathandwa nguThixo lo mfana elingamandoba bashumayeli tatuthemba ngulo mfana kuthiwa nguTrayto andimazi noba nguyena lo mfana ekuthiwa nguTrayto andimazi noba nguyena andimazi noba nguyena kuba unyana kaMotsi yena sivuba kwi-history wafa ebulawe handiswaze esitratweni sitshaba somnqamlezo kwangena the second owathathela ihistory ohambo losindiso phambili lo oqala ku-40 abheke phambili makabonge uThixo lo othi xa ebabona esisizwana bazali bam abathandwa nguThixo abenazo zinto ebesiqala pha ngutata umgcina athi uYehova esibone sisizwe kodwa avele njengentlanzi yethemba ngoba uYesu uyeza oyena mntu ozawuthi kuba umnqophiso obubekwe phezu kwabo uphelele esithubeni kwezithukuthuku zentsha awahambela ndawo kuba kwaluhambo there are 6 countries ababe in contact kunye nazo siba-challenge ngokholo noThixo osindisayo kubani ke lo ovela kwethu kubani ke lo ovela kwethu kubani lo ingubo zakhe singqobo kubani lo ovela kwethu le nto iassociatwa noKristu kuba ithenda incwadi kaIsaya incwadi eveza oba emva koba uJeremaya esikhalele esisizwe esithi uThixo uzaninikela esitshabeni ngoba nimkile mnqophisweni makabonge uThixo bazali bam emva kwemini nje siyabulela ngoba mbuka tatomkhulu
abakhathala wade wabhala incwadi yesililo uJeremiah esithi ini na Yehova abawuthixo wakhe uhlanga lakho wasikhethelayo usimka unikele sitshabeni wasithela wathi xa esithela uthixo weva umthandazo kaJeremiah. Therefore abaprofeti bale ncwadi abazotywa apha bathwele ithenda yokuza kukaYesu. Into abangaloba le chapter iassociatwe noYesu. Makabonga uThixo into kokuba usindiswa uYesu ebesiza nalo ibizaba lusindiswa naso sonke inhlanga. And therefore uYesu xa esisa ubonwa njengomntu. It's a metaphoric language ongathi uphuma kwethu apho ungekho themba naphuma kwethu ilanto u-53 ubani na okholiweyo uthaba lwethu nenkalo kaYehova etshila kakubalina ngoba yena umkhosi unyuka njengegada phambi kwakhe njengehlumelo eliphumelisweni elingumqondo engelastrom abungangamela sakukhangela ababikho abasinqwele udeliwe enomfantathe ekhalele nesifo and therefore so Linda, so we are successful. Welcome to Nomtate. So we are successful. Welcome to Nomtate. Pega. Uma usenzakala isome intwethi xa esisa inkqubo zakhe singqobo uza ezokulwa makabongwe bazali bam usezokulwa because the history is in the back apha besithetha khona in the church militant uza uYesu ezokulwa kwicawe icawe yasemhlabeni ukuze icawe yoyise bazali bam abathanda ukuThixo yewe uza esowujobheka esonweni uza esowujobhekela mna nawe esexutha esandleni sokenzawo bazali bam wathi xa ejobheka uYesu xa erhuqeka satyhobheka inkqubo zakhe satyhobheka kanti sityhobheka nje bazawusabela ootatomkhulu sakhe bathi xa besabela bathi Thixo thuma mna enkosi ngoba bukathatha umkasibe belandela umntu ethi bhayibhile satyhobheka inkqubo zakhe sathe sanqopho uphendula ngokhalipho olukhulu ndim mna mkhulu ukusindiswa ndim mna mkhulu ukusindiswa xethi ndaba ngabheka andabona mnedi yile nto ethi bazali bam kwakungekho
unebango lomfuna amahlanga ilonto ile ethi umaprofeti uThixo ababathumile lokumkani asanga kube contact wawususula ukufila lweso basalwa kayithi abakabheka bheka andabona mntu akubekontu utsho nomculi utsho nomculi uthi hayi ngiyedwa onebango sasingeze nengelosi sifela bantu ewe ndizawuyeka kanti otata umkhulisali bajoyina indlela enjalo makasincede uThixo bashumayeki xa etshoyo uthetha into ethi ukusabela ubizo bazali bam losindiso sidlula ekujophajopekeni bazali bam singena kwisixovulelo sendlela enamefa bazali bam indlela yokusindiswa ayonto ethi wawuthi ndiyamamkela uYesu ivuleke utsho lompha kukwakho amathuba ohamba wedwa yile nto thi andabona mncedi kungabikho mntu uncedhayo atshabalala amathemba kuba kufuneka uthi mnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo uYesu elilungisa indlela yongabikho komncedi akaxokwasa ngalamhlathi Yehova uwe onomnceda phakathi konamandla nongenamandla sinethewe ngoba sayamekhala sikule ngxokolo egameni lakho igama losiliso lithwele londlela yoba ujopheke moneni ejopheka ekhothi kwaPilato wena wathi ungayichitha letempile uyakhe ngensuku ezintathu ndabahle abathandwa nguThixo bengicela ukutsho akukujopheka athetha ngakho akukujopheka athi xa eguqa ekhathini yaseGetsemane bathi abantu ababenomnceda bafika belele abangabhekapheka ababikho mncedi abantu bekhale uthandaza nabo wakombatha uThixo bemele mgama abantu abahle abathandwa nguThixo abantu ubuhleka nabo amaxesha nzima bemele mkuthe ngoba ukwixesha loba singabi nabancedi kuvela mfo phambi kwentshaba sakhe bantu abahle abathandwa nguThixo esithi uHerode unguyena ukumkani bathi lo mfo awutshilo mandiyeke ngeli lithi bazali bami mandiyeke ngeli lithi ngoba uhlabele tata yayeka tata ufako mandiyeke ngeli lithi mama umamqwathi nabantwana phaya kwesalali sasehehu kwake kwatshamasile basali bam kwake kwatshamasimi savuka kuluhlungu amasimi etshile wekho ndawo uyawutyisa mpahla makabonge uThixo saphuma singamakhwenkwe sijongela umonakalo amadlelo atshile uza kugcina uThixo nabantwana umhlobam ekuthiwa kubongani wadibana nento emnyama esasicinga lilongwe wayikhaba xa ikhaba
bathaka amantshontsho abangabheka ababekombile athi xa ethaka amantshontsho abheka pha xa sithi ayilolongwe sisikhukukazi esithe xa kusitsha safihla amantshontsho lenza loo nto izulu lenza loo nto izulu xa lingathi lizwe liyatsha emva kwesolo sikadamu lenza loo nto izulu emva kwabaprofethi lenza loo nto izulu lathumela uyesu wokuthi xa singena ndawo sigqunywe sisono unike amaphiko uzakwenza loo nto uthixo uzakunika amaphiko ukwazi ukuqeqesha abantwana engekho utatisana wanika oleka amaphiko wathi nge-6 hour kugqityiwe unikele esandleni sakho egameni loyise egameni lonyana egameni lomoya